Ibung Nachalna chachagadauriba mafamdudadi posaksingsigi chanafam leiraroi. Se ibung Nachalbu thauna pangal hapiyo. Ai hai duk chake. Mane khurai mai gi du sai khoi na kapani. Yongilgi nungsiba khonjelna amata oibiri Tasaudi nasangine haiduna mahiyang thukpa unpot amata supibirakte. Hey, atugi damaktabu nang nakapahuna bro. Ini yamna pembidra mane. Isan tampagi awang awon punamak ay nahing ini dapirak. Uang bagi mapalai draba nongdol bunak na ubagum Kamando ne mi hat pa phu ba sen ja bagi wari bu loi ba nai bong de da. Isan nu bi bong nak ta changning dra bani. Kaidaujarunege asuk hautana thongba saksai thakjibu kari chakthong la thongno Hoy. Not hoy to hing nang ai ki mi hoyo. Nang nai won de chelen ta to. hararoi mapo kudingi